faatalofa atu foi i taito, aemaise le tatou polokalame masani i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu po o fea lava o maua mai ai lenei faasalalauga. Ia, o outou paia ma sa ma faiga, ia o le a nuunuu faatini o tausala. Ia, ae faafetaia le agalelei o le Atua, tatou aulia mai foi lenei taeao i le manuia ma lona filemu. Faatalofa atu foi i nai tama ma tina matutua, ia, o faamuli mai o tatou aiga ma maota ma laoa, ia aemaise lava le faafeiloai i le aufaigaluega totofi a le Atua, le latou faanonogamanu, ia aua se manuia o Samoa. Malo soifua taito. Ia, tatou fai faamalo lava soifua manuia lau Afioga i le Konesula Afemata, talitonu o lo o manuia oulua ma le faletua ma le nofo alo, ia aemaise foi o tiute ma faiva ua valaau le Alii e galue ai, le gata o le tautuaina o le malu o le tatou atunuu, ia aemaise foi maota ma laoa, le gata i lea o lo o tatou mafuta pea i Aukilani nei, i Aotearoa nei, ia talitonu o lo o manuia lava oulua ma le faletua ma le nofo alo, faafetai foi i le tali mai, talitonu o lo o e pisi foi i le taeao, ia ua faaavanoa foi lou taimi, ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Ia ua manaia le tau i le vaavaai atu ua oso ae foi le la, ia pei ona lapataia pea i tatou i timuga, loloua o savili o lapataia mai ai tatou Afemata. Ah. Ia, ae viia lava le agalelei o le Atua, o vaaia le matagofie o lenei taeao fou i lona alofa ma lona agalelei. Matagofie le tau i lenei taeao. Lie lava. Sukulu malie le la le matou pitonuu nei taito. E manaia. Ana e matau atu i tala i tau lenei vaiaso ia lea ua toe solosolo manuia mai. Matagofie ia ia tau i lenei vaiaso. E manatua foi vaeane le tanoa a Afemata, ia o le, o le tagata tulou foi e autago ana matamatega i le tala i le tau, ia ma lapataia mai tatou, ia aua lea fai mai e ulu timuga e mamafa i le aso, a lea ua e silasila ane ma ou vaavaai ane mai foi le mamalu o le atunuu, o lea e matagofie. E ese aga ma galuega mamana a lo tatou Atua a Afemata. Ia, o, e faapena lava, e le kula foi i ai tatou i le tatou Atua, aemaise foi lenei vaiaso e faamanatuina ai lona toetu, Ie lava. Malo. Ia, e malutia pea le soifua o si o tatou atunuu. Malo faafetai. E le tiute ma faiva. Malo, o lea e tatala le tou ofisa i le taimi nei po o lea e faa long weekend atu foi outou? Ia, leai, o lea na amata galuega i le aso Lua ananafi. Ia, ia. Ia, e faagasolo ai pei o aso malolo masani i Niu Sila. Ia, o nei ma taeao, ia toe malolo i le aso Faraile le Anzac Day. Ia, manaia. Malo lava, malo le pane lau Afioga i le Konesula. O le, e ta te nofo lava ma o tama natunatu pea ma mafaufau nai o tatou tuaa malaga mai i si o tatou atunuu. Ia, e le i oo i le vaitaimi foi lele o nisi o tuaa o lea foi ua manuia i le tulaga foi pei ona toe fai ai foi le sitiseni ma tulaga faapena. A o nai isi o tatou tuaa e malaga mai, ia, e gasegase ai foi ma tulaga i totonu nei, o le taugata ia o le tulaga o i ai. E le o i ai se tau silasila mamao a le Malo po o le a se faautautaga foi lele a le Malo i se tulaga faapena e taulu taulu ae tau ane ai foi o le a sou finagalo i le tulaga lea Afemata ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai lava Taito i le tulaga lea aemaise lava le faafeagai ai o tatou aiga pe a malaga mai Samoa i o tatou matua po o nisi e malaga asiasi mai ae tutupu ai ni feagai ma ni ma'i o le tino i inei i Niu Sila nei. Ia lava. Ia, ua avatu i le falemai manaomia se taotoga ma tulaga faapena e se fai lava se taugata. E le taugofie. Ia, e le taugofie. Ia na sulu mai lea i le tatou ofisa mo se fesoasoani a le tatou Malo. Ia lava. Ia, e lagona lava le mafatia ma le alofa i le sue fesoasoani mai i le tatou Malo. E pei ona silafia taito ua taoto a faiga faavae a le tatou Malo. Aemaise lava i le polokalame foi lea e aumai ai ia i latou aafia i gasegase mai Samoa i totogi o le tatou Malo. Ia, e le afaina la le itu lea, ae peitai ane, ua asiasi mai si o tatou atunuu, ae feagai ma ni ma'i o le tino i inei i Niu Sila. Ia, o le faafitauli la lena o lea e sue fesoasoani mai ai i tatou ofisa nei. Ia, e feoloolo lava la nai nisi ua sue saili fesoasoani mai. O le matua taugata o pili. O le isi lea na saili fesoasoani mai e le i lalo ifo i le 300,000 le tau. Malie lava. Moni faamaoni. O le auala lava la e fai o le toe talosaga i Samoa mo se fesoasoani. Ia, ae o lau lava tuualalo i o tatou tagata, e i ai le mea e tau foi lea taito o le travel insurance. Ia, faaaoga. Taimi lea e fai ai lou pasese. Ia, e mafai ona totogi ai le online le mea lea o le travel insurance. Ia. E kava ai la nai tulaga faapea e le faamoemoeina ma le fuafuaina o le omai ma ma'i nei. Ia, a o lo o i ai se mea e tua i ai leaga e faia si taugata o pili nei. Ia lava. O le ou te faafetai ona o la ua amata le fuafuaga a le tatou Malo o lo o i luma nei o le Kapeneta. Ia. Ia se Tulafono ma se faiga faavae pei o le Medicare Insurance Scheme. Lea o le a maua ai le avanoa e insure ai o tatou tagata. Aemaise la le tagata ia e malaga mai feagai ma ni ma'i o le tino i fafo nei. Afai ua e ae pasia le Kapeneta lea faamoemoe, ia o lona uiga e kava ai la i tulaga faapea. Ia. Ia, aemaise foi tatou e o atu i inei i Samoa. Moni lava. Mafai foi ona e join i ai le scheme lea. A i ai foi ni mea tupu i Samoa, ia e mafai ona totogi le scheme le vaalele e toe sau ai nei i tulaga e mo saili fesoasoani. Ae tatou talosia taimi ina ia vave mai se taimi ou te lagona e le o toe mamao ona pasia loa lea o le insurance scheme lea ua fuafua auala atu i le tatou NPF ma le tatou Malo ina ia maua ai la le fesoasoani mo nai o tatou tagata e asiasi mai sa i Niu Sila nei. Ia a maua ni gasegase, a afai o e join ai le scheme lea, ia ona maua lea o le faamama-avega a nai o tatou aiga i Niu Sila nei, aemaise lava i tulaga i le pili o le falemai, fai lava si taugata. O le isi lelei o le scheme lea, afai ae malaga mai e, a la e kava ai oe. Ia. Ia, e te le tau lavea i le lisi faatalitali foi lea. Ia. Aua o la ua mautinoa lava o la ua kava oe i le insurance, e mai pei e ave i ai le priority foi lea a Niu Sila i le tulaga tau lisi faatalitali. Ia. Ia, a o tulaga na e tau foia ai le faafitauli lea Taito. Malie lava. O le omai asiasi mai e feagai ma ma'i. Ia, e fai e se taugata mo nai o tatou aiga i nei. Ae tatou talosia le faamoemoe, ia, a pasia loa e le Kapeneta, ia ua faagasolo loa le insurance scheme lea. Ia, e fesoasoani ma avea faamama-avega a nai o tatou tagata e malaga mai i Niu Sila. Malo, malo saunoa, matagofie le tulaga lea ua e faamalosia ai foi, aemaise lea ua e tonoa i tulaga uma a faafofoga le mamalu o le tatou atunuu. E lagona e oo lava i o tatou tagata, tatou te lagona uma le alofa. E le sese lau saunoaga i le taugata pe a faapea, tulou le gagana e faaaogaina, pe a faapea o le a fai se taotoga. O le tulaga lena e oo i ai. E alu i le 100,000 fia, ia, o ai e i ai ni ana faletupe, tulou foi. Ia, ae na o le alofa, ia, ua le iloa po o fea e sulufai. Ae faafetai ae foi le tofa i lau Afioga e le selu atu. Ia, o le a tuu atu pea i lau Afioga i le Konesula foi lele, ia, aua o oe lena e te tu lalata i le vai tele. Ia, o le a foi se tulaga e oo i ai pei ona e saunoa taulu ia, a o se moemoe fou e tupu ae, ia, ma fesoasoani mai le Malo i tulaga. A o lea ua manaia, aua o le tulaga lava lea e fai e tagata uma, e pei foi po o fea lava o le itu o le lalolagi e malaga i ai tatou, e tatau ona fai le insurance lea, travel insurance, lea e sao lelei, aua e matua e le iloa po o le a le mea e tupu i lou agai atu e mamao, pe po o le mea lea ua e tanoa i ai, e ese le manaia. E moni e alu tupe, ae le o se tupe tele, a la ua kava ai. Ua kava ai le sau. Sao lelei lava, sao lelei lava Taito. La ua kava i lou malaga mai, tupu se faalavelave, po o le a foi, alu atu i le falemai, Ia na o le alu atu i le pepa, e leai se admit straight away lava, e leai se tau faatali po o le a se isi tulaga e oo i ai. Aua na avatu lava pepa na tuusao lava i o i le po o fea lava le maota gasegase e agai i ai. Ae faafetai tele lava Afemata o lea ua e tanoa i tulaga uma, ia ma moomooga faalupe ona ua mate foi lagona ina ia alofagia foi ia ae maua ai foi se fesoasoani se tulaga e agai i ai le Malo, ia ma alofagia ai foi nai o tatou tuaa e malaga mai. Ia, e leai ni faletupe o tatou e nonofo i inei faapea e omai gasegase i inei, ia avatu e fia le pili, e sau le pili e $1,000, sau le pili e $2,000, e oo foi i se vaaiga o le fomai, o le matua taugata lava. Ia ae malo faafetai ua tali le fesili Afemata. O le a le tulaga o lea e i ai ia tatou passport Samoa ma le passport Niu Sila lea e i ai le tulaga i le taimi nei? A faapea lava o lea aua o lea e confuse laitiiti faaluafesasi lagona o nisi, fai mai e le mafai ona faaaoga le passport Samoa e te fealuai ai i le va lea, ae manaia le toe oo i ai o sausaunoaga ta te le i faamavae ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Konesula Afemata. Sao lelei le fesili Taito, o se faamanuiaga a nai o tatou tagata e lua au sitiseni pe afai sa e fanau i Samoa. Ia. Ia, pe te tupu mai foi i ou matua na fananau i Samoa, o nā la e ke maua lou tusi folau Samoa. Ia lava. Ia faatasi ai ma lou tusi folau Niu Sila. O le mea taua ia tutusa igoa o lo o i ai i luga o tusi folau nei. Aua e taua tele lou tusi folau Samoa pe a toe malaga i Samoa. Ia lava. E tulaga leaga e manaomia lou tusi folau Samoa e faafaigofie ai feuiuiga i ofisa uma ma ni ma ni tulaga foi ia e manaomia ai, pe o le faiga o lou laisene, o le resitala i le palota, i mea e tutupu mai e faaali o lou alu i le bank account, i le bank e faaali atu lou tusi folau Samoa, e faaaogaina ai la lou tusi folau Samoa. Ae a e toe foi mai, a faaaoga foi lea lou tusi folau Niu Sila e te malaga mai ai. O le mea taua, e mafai ona e malaga ai i Samoa i lou tusi folau Samoa. E te pule ai lava oe i le taimi e te nofo ai, e mafai foi ona e alu i le one way ticket. Ona e lafo lava lea e nofonofo ai i o seia uma po o le a, le a lava le umi e te nofo ai i Samoa. Ia ona faaaoga lea o lou tusi folau Niu Sila e te malaga mai ai i Niu Sila. O auala ia e aoga ai tele lou tusi folau Samoa pe a faapea o lo o i ai sou tusi folau Samoa. Afai e leai sou tusi folau Samoa, a o oe o le Samoa, e mafai la ona e sau e fai le mea lena o le exemption stamp. Manaia. Te alu ai. E alu le one way ticket i Samoa. A o le tulaga ia i le tusi folau Samoa pei ona fesili i Taito, o lau lava tuualalo i si o tatou atunuu, e fai lou tusi folau Samoa. E aoga pe a e malaga i Samoa. O a ni feuiaiga ma ni tulaga i totonu o Samoa, e faigofie mea uma pe a e alu atu ma lou tusi folau Samoa. Manaia. O tulaga la e taua ai tele le fai o lou tusi folau Samoa. Faafetai. Ia ma lou faafesili Taito. Ia, ua manino tulaga uma. Ia, aua o le passport New Zealand, ia, o lea e tatala i le alu overseas ma tulaga faapena, a o lea foi e aoga ai ia le passport Samoa, seivagana la e apply la le visa i le va lea agai Australia, Amerika, pe a e faapea e te fia faaaogaina le passport Samoa, Afemata. Ia, o le uiga o lau tala, o le aoga o lou tusi folau Samoa, e te malaga ai i Samoa ma faaaoga i totonu o Samoa. Ae a i ai lou tusi folau Niu Sila, ia ona faaaoga lea e te malaga i Australia ma nisi o atunuu. Atunuu mamao. Manaia. O le tulaga lena i le aoga o tusi folau e lua. Ona a leai sou tusi folau Niu Sila, ia e faigata la e toe apply lou visa e te sau ai i Niu Sila, apply e te alu ai, ia e le o faigofie lena tulaga taito leva e tau Moni lava. i le tau talosaga mo se visa e omai i Niu Sila. Tatou talosia le faamoemoe o Niu Sila lea ua faamama-avega mo Malie lava. Iulai e amata ai ona faamama-avega ma i ai ni tulaga ia faafaigofie ona maua visa o nai o tatou tagata e omai i Niu Sila nei. O le a se, o lau fesili mulimuli faamolemole lava Afemata, o le a se tau o le passport Samoa i ia tatou i le taimi nei? O le taimi lenei e 240 le tusi folau Samoa e te manao. Ae afai e te manaomia sau exemption stamp, ia e 160. 160. Ia, e tai tutusa lava. Tusa. Ae sili atu le taua o le Fai o le passport. Ioe, tusifolau Samoa. A o tau na o le seivagana e fai si taugata o isi passport foi lele Samoa i lou faatamala, ua le iloa lou tusifolau. Ia, ua faaleagaina le tusifolau ma tulaga faapena. Lea e avatu ai le tuualalo i taimi uma ma le faaaloalo i si o tatou atunuu, tautuana ia teu lelei lou tusifolau o le mea e aoga. Ia, e fai la si taugata pe a sau o le isi mea o le tapa atu o le tusifolau. Ia. Ke malaga i Samoa, ae leai se tusifolau o ia. Ia, na e oso mai lea, a le o lena ua e alu muamua fai lau booking ae le se vaai muamua e i ai le tusifolau. Matautia. O tulaga faapena e tapena pei ona o le taua o le i ai o tusifolau o femalagaaiga aemaise faalavelave tutupu mai Samoa. Malo, momoli le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Konesula o le Malo Tutoatasi o Samoa, Femata Faapo le Lua. Faafetai tele lava mo le faaavanoaina o lou taimi, o lea ua logo faatutuila lava le mamalu o le tatou atunuu i nisi mea o faaluafesasi ai finagalo, ia malamalama, aemaise foi o lau faamalosi ai ma lau tuualalo. Ia momoli atu ai le faamalo ma le faafetai lau Afioga i le Konesula. Agalelei le Alii, ia maua pea le lua malosi aua lava le tautuaina o le mamalu o le atunuu i so o se ala, ia aemaise lava le tofi ua tofi ai ia lau Afioga Afemata, ia maua pea sou finagalo, ia aua lava le Malo o Samoa. Ia saunia e le Alii se isi laolao lelei tatou toe feiloai ai. Ia avatu sau saunoaga mulimuli tatou mavae ai, manuia fuafuaga foi o lenei vaiaso, ia manuia foi au malologa o le Aso Faraile, a o au ou te le malolo. Ia, faafetai tele lava Taito, e lagona lava le agaga faafetai ona o le avanoa o tuuina mai pea i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, faafetai tele foi a ia mo le tatou polokalame i lenei taeao fou. A ia manuia tele le feagai ai ma tofi ma tiute aemaise foi si o tatou atunuu i le feagai ai ma galuega i lenei aso ma tapuaiga. Ia manuia tele lenei aso, ia toe feiloai foi i le vaiaso muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faasoifua ia. Faafetai. Soifua ia Afemata.